wi? Why dem come gift wi? Why are you guys gifting wi? Dat mean seh unu nuh fi gift wi den. Destiny, nuh stray from di point. Mi nah stray from no point, a blood. Yuh see di same thing weh Tommy seh, why she gi har? That's the same thing I have been saying. Yeah, but when mi a seh, Miss Chipo, a lot of people want to make extra money out here, right? Yuh woulda want make extra money? Yuh cyaan come mi, no, cause yuh see my people dem can tell yuh. Yuh see when my people dem message mi fi money, gift or nuh gift mi, I send it to dem. So mi nuh no money story. How much people want make extra money? Okay. I wish I can make extra money easy. Mi nah strip put take it out of proportion. Mi just a try show yuh, Tommy, seh weh yuh seh a while ago a weh mi been a seh. But unu waan jump down mi throat because probably unu have a problem wid mi. But di same thing that just come out of your mouth is all I was saying. I couldn't have a problem with you, not at all, 'cause I am one of your gifters. So mi nuff time mi hear yuh seh, "Thank you, Tommy." Guys, if you're a victim, so I couldn't have a problem with you. Please text me, let me send you the number for the man. But I've been on this page for 2 years. No, yuh So which other page? Guys, if you're a victim of the situation, please send me a message and then send me all information. Let me send it to the man and observe.